iwäch chiwonojel yalan yojkikot re jun q'ij rere' ruma yixinq'ejela' apo chuqa' ruma niqatzu' qi' jun b'ey chik wawe'. La utz iwäch rïx? Ah, utz k'a ri', matyox ruma ixk'o pe, wakami xtqetamaj jun k'ak'a' na'oj. La niwajo'? Utz k'a. Xa xe nab'ey k'o chi niqanataj jun ka'i' rupam tijonik ri qatz'eton kan ri iwir kab'ijir. Ri nab'ey ja ri' ri t'as, ri rukan niqanataj apo ri jalt'as, ri rox nqanataj apo ri b'anoj. La ninataj na rïx? Utz k'a, we ninataj utz nitz'ib'aj pe jun, ka'i', oxi' t'as. Utz! Chuqa' wakami tqatz'ib'aj pe jun, ka'i', oxi' jalt'as. Jeb'ël. Chuqa' utz tqatz'ib'aj pe oxi' b'anoj. Utz, janila matyox ruma ri isamaj. Xeqanataj yan kan jujun rupam tijonik, wakami xtqanük' jun pach'un tzij. Ja', jun pach'un tzij. Richin nqanük' jun pach'un tzij yek'atzin pe chi qe, ri nab'ey jun t'as, ri ruka'n jujun jalt'as, ri rox jujun b'anoj, ri rukaj jun b'ab'. Pa ruk'isb'äl chre ri pach'un tzij nk'atzin chi qe jun b'ey chik ri t'as. Utz k'a, wakami xqacha' yan ri qat'as. Wakami tikirel niqatz'ib'aj oxi' mul rub'i' ri t'as. Tikirel niqab'ij, nutz'i', nutz'i', nutz'i'. Pa rukan utz yeqanataj jujun jalt'as. Achike ri jalt'as? Ja ri nub'ij achike rub'anikil ri tz'i'. Tikirel niqab'ij at jeb'ël, at ko'öl, at b'oyul. Pa rox, utz niqab'ij jujun silonem nub'än ri tz'i'. Ri silonem nqab'ij b'anoj. Tikirel niqab'ij yalan yakikot, yatanin, yaropin. Pa rukaj, utz niqatz'ib'aj jun b'ab'. Utz niqab'ij chi paq'ij chi chaq'a' yojachajij. Utz niqab'ij chi paq'ij chi chaq'a' yojachajij. Pa ruk'isb'äl, niqanataj jun b'ey chik ri t'as. Achike ri t'as xqatz'ib'aj kan pa nab'ey? Niqab'ij, nutz'i', nutz'i', nutz'i'. Ke re' rub'eyal nqanük' jun pach'un tzij. Ja re' k'a jun rub'eyal nqatz'ib'aj jun pach'un tzij pa qach'ab'äl. Ke re' rub'eyal xkanoj kan ri pach'un tzij. Wakami kinito' richin nqasik'ij ri pach'un tzij. Nutz'i', nutz'i', nutz'i'. At jeb'ël, at ko'öl, at b'oyul. Yalan yakikot, yatanin, yaropin. Chi paq'ij chi chaq'a' yojachajij. Nutz'i', nutz'i', nutz'i'. Wakami xqetamaj jun chi ke ri rub'eyal natz'ib'aj jun pach'un tzij. Wakami rïx xti'on jun isamaj. Xtitz'ib'aj jun pach'un tzij. Tikirel nitz'ib'aj ri pach'un tzij pa ruwi' jun che', pa ruwi' jun chiköp. Xa b'a achike na jun chik ri nurayij ik'u'x rïx. Toq xtik'is ri samaj, tikirel nitz'ib'aj pe wawe', richin ke ri' xtqasik'ij apo junam. Janila matyox k'a qach'alal ruma xixk'uje' pe qik'in chupam re jun tijonïk rere'. Tiqanataj chi k'atzinel yojch'o, yojtz'ib'an, yojsik'in pa kaqchikel ch'awäl. Ke ri' k'a yojch'oyan chik.